Pamiarsa, tios pinaka seniman drama gong lawas antuk tokoh Patih Agung, Prop Wayan Sugita taler kauningin sampun daweg warsa 1994, dados dosén ring UHN I Gusti Bagus Sugriwa, Denpasar. Salami ngajahin ring kampus inucap, Prop Wayan Sugita dados silih tunggil dosén favorit majeng mahasiswanyané. Prof Wayan Sugita sampun dados dosén ring UHN I Gusti Ngurah Sugriwa Denpasar ngawit warsa 1994 kantos warsa 2026. Rektor UHN I Gusti Bagus Sugriwa Denpasar, Profesor IGN Sudiana maosang, salami puniki tur kantos mangkin, Prof Wayan Sugita rumasuk silih tunggil dosén favorit majeng mahasiswa, mawinan setata ngicénin daging pangerohan nglintangin peplajahan sané dangan karesepang olih mahasiswa. Prof Wayan Sugita setata ngélingang, mangda para yowanané setata tresna tur sutindih majeng seni budaya sané pinaka identitas bangsa pamekasnyané Pulo Bali. Pak Prof Wayan Sugita selama mengajar di kampus UHN Gusti Bagus Sugriwa dari tahun 1994 sampai 2026, beliau menjadi salah satu dosen termasuk favorit di kalangan mahasiswa karena beliau dalam mengajar selalu memberikan materi dengan mudah dicerna oleh mahasiswa dan juga di dalam penyampaiannya mahasiswa sangat senang karena banyak joke-joke yang beliau sampaikan kepada mahasiswa. Ini kita sangat kehilangan salah satu putra terbaik dari UHN Gusti Bagus Sugriwa yang sosoknya multitalenta dan susah sekali menghasilkan tokoh seperti Prof Wayan Sugita ini karena serba bisa. Beliau selalu mewakili UHN Gusti Bagus Sugriwa, baik menjadi juri seni budaya, Dharma Gita, kemudian topeng, bondres, sidakarya, wayang, drama, dan lain-lain. Beliau sangat ahli di bidang itu, dan kami betul-betul berbelasungkawa dan sangat merindukan lahir kembali sosok seperti Prof Wayan Sugita di kampus UHN dan juga di Bali dan di Nusantara pada umumnya. Salami ngajahin ring kampus, Prof Wayan Sugita taler aktif ngicénin pangajah-ajah tur dados pembimbing Sanggar Seni Kampus. Prof Wayan Sugita marasa seneng yéning sida ngajahin indik seni budaya, Jawa kuno, basa Bali, tur Dharma Gita. Prof Wayan Sugita naenin ngadeg dados wakil dekan ring warsa 2013 kantos 2017, miwah dados dekan ring warsa 2020 kantos 2024, saha dados guru besar sané aktif nyarengang pangabdian masyarakat. Pangabdian sané pinih ungkur kamargiang ring Manado, Sulawesi Utara. Irika, Prof Wayan Sugita akéh ngicénin peplajahan indik seni budaya.